caan ah unau pa unau nu kan thei lai. A bik in tuzan ah unau pa le hna caan. Thaizan ah unau nu pawl caah tuzan cu unau pa pawl caah ka chim. Kan nupi hi amah tel lo cu kan Pathian nih rian a kan pek. A thiltum rian a kan pek lo. A ṭha ngaingai a kan ti bal lo. Pathian thiltum ah i tel ve ding le a thiltum rian ah tlaih ve ding Pathian nih a ṭha ngaingai dirhmun ah ka dir nakhnga ding ca hin ka nupi tel lo cun a si kho bal lo ti hi tuzan ah unau pa le pawl kan thei ding ah ka van chim duhmi si. Jesuh cu Bawipa si. Ti si ahcun nupi a nei i a nei le cangka in Enok cu Pathian he an kal ṭi. Thil dang a si lo. A innchung hrawinak kong ah hin amah Pathian he kalṭi lo cu hruai khawh a si lo ti kha a hngalh. Cucaah nupi a nei le cangka in rian a theih cawn i kei cu atu cu chung ka nei cang lai. Cu hlan vialte nupi neih hlan ah chung ti ser kho si. Sihmanhsehlaw ṭhitumnak nupi a van neih le cangka in atu cu innchung pakhat dir a hau cang. Cu innchung cu keimah nih ka hruai kho lai ti kha a hmasa bik ah ai theimi cu Cucaah Bawipa he an kalpi. Enok kong hi Baibal ah tampi um lo. Le Baibal a thawknak zong a si ko i innchung hruainak kong ah a hmasa bik i kan hmuhmi cu Enok. Cucaah Enok hi kan Pathian nih chung kan nei cio lai. Ṭhitumnak kan nei lai. Cu hna caah i zohchun dingah innchung hi zeitindah hruai si lai ti kha Enok i a kan piah hmasa hna seh. Jesuh cu Bawipa si. Kan Pathian amah a zia hrimhrim ah hin lei le van ah hin kan Pathian nih innchung a dir ve. Cucu amah zia, amah amah i a rak tumtahnak a si. Le lei le van ah hin chung a rak dirtu hi kan Pathian a si. Le cu innchung a dir i innchung a hruai khawhtu zong amah Pathian a si. Cucaah cun innchung hruai kong ah hin amah kan Pathian nih a hruai khawhmi a si i Keimah zong atu hi innchung ka nei cang lai, innchung ka nei cang. Hi ri cun ka innchung hi hruai dingah keimah cu ka si ko. Keimah lawng in a si ko. A ti i innchung a van neih le cangka in Enok cu Pathian sinah ai pe. Jesuh cu Bawipa seh. A sullam cu Pathian sinah ai peknak a sullam cu Pathian nih innchung a dirtermi hruai dingah khan keimah cu ka hruai kho lai lo, keimah lawng cu a si ko. Kan Pathian nih a hruai lai ti i kan Pathian nih a hruai khawh ti i amah kha Pathian sinah ai pek hmasa. Cucaah Enok dirhmun hi kan zoh tikah nang zong nih innchung na hruai khawhnak ding ahcun nangmah kha Pathian sinah nai pek hmasa. Nangmah Pathian sinah nai pek hmasa i Pathian he nan kalṭi lo ahcun na innchung cu na hruai khawh lai. Zeitik hmanh ah na hruai khawh lai. Cucu Enok nih a kan chimh. Le Enok hi amah nih Pathian sinah a kal hmasa caah a innchung an dihlak cu Pathian sinah hruai a si ve. Minung phung zongah an pa hi sipuazi tama ngaingai tangka kawl a thiammi tangka lei ah tongtham a thiammi si selaw a innchung cu cu lei cu a hruai ko lai. Zeicahtiah a va fuh a va panhnak le ai peknak kha tangka tong. Cucaah chim hau lo, fale zong cawnpiak hau lo i nitin tein a tuahsernak zong in a fale cu a lunglung in cu lei cu an kal ko. Le tu ṭum hi kan cawn lai i fale hin ka i chimmi nak hi ka i tampi chim hi cu an thluak zong nih a phan rih lo. An ruahnak zong nih a phan rih lo caah inn chungah nu le pa ṭhu dirnak kha cu an mit i an huh pengmi si. Khakha cu an thei bak. An hngal bak. Khati ning te kha an kal ve. Cucaah Enok cu amah hrimhrim hi Pathian ah ai pe i Pathian he an kalṭi caah khan a innchung cu a lulu in Pathian he kalṭi lo awk a ṭha. Cu Pathian nih a innchung a dihlak a laknak dingah amah kha Pathian nih a lak hmasa. Cucaah nangmah hi na innchung dihlak lak ve ding na duh ahcun nangmah kha lak hmasa tinak si. Methuselah kan ti i a fapa hrin hnu ah khan Enok cu hmuh si cu Pathian nih a lak cang. Le cucaah Enok nih a kan chimmi hi zeidah a si? Kan innchung kan hruai khawhnak ding ahcun kannih hi Pathian sinah kan i pe hmasa. Kan Pathian he kan kal ṭi hmasa hau tinak cucu Enok nih a kan chim. Atu tahchunhnak hmalakmi kha nu le pa nih tangka tongtham an thiam, tangka kawl an thiam. Kha ko kha chunzan i an ni nupa karlak ah an tuah lo. An fale cu chim hau lo. An mit in hmu ve. Nu le pa an cawlcang. Pa a cawlcang ning kha, nu a cawlcang ning kha le cawnpiak hau lo i mit i hmuhmi tu hi an nih. Kum tampi chung kum 20 maw 30 maw nu le pa sinah an um le kha ko kha an hmu lengmang. A kha a lulu i an zul ko. Cucaah cun hi dirhmun hi zoh i Enok nih hin a fale pawl hi a tuahsernak hi hruai dingah Pathian sinah ai pe i Pathian he an kalṭi. Pathian he an kalṭi kha a nupi fale nih an hmuh le a fale nih a chungle nih an hmuh lengmang tikah cun a lulu i annih zong cuticun Pathian he an kalṭi te lai ti kha Kan Pathian nih Abraham cu a fale a hruai khawh lai ti ka zumh. Zeicahtiah Abraham cu Pathian he an kalṭi. A fale a hruai khawh lai a ti ko kan Pathian. Le cucaah Baibal a thawknak ah hin kan Pathian nih chung a dir i inn chung a dir i Adam le Evi na thawk i cun sual ah kan tlu hnu ah innchung hruainak kong ah hin Enok cu kan hmu i Abraham kan hmu. Le hi hna ah hin thil a ummi kan zoh tikah Pathian he annih kha an kalṭi hmasa. Nu le pa nih Pathian he an kalṭi caah an fa cu hruai khawh lo i an um lai lo Pathian nih ti. An hruai khawh va ve bak kha Baibal nih kan chim ṭhan. Cucaah unaupa unaunu tu zing ah kan cawn dingmi kan rel hlan ah hi atu ṭum kan cawn laimi he pehtlai a kal ning nan tlaih khawh ning kha kai line bantuk in kan pek hna. Nan vaivuan lonak ding ah Zeicahtiah a te si a van chim lai le a zei deuh hi dah ka tlaih lai, a zei deuh hi dah si lai ti ah khan kha a te sei van chimmi kap tampi a langhtermi ah khan cheu cu he ti an ti cuahmah le a zeidah a phi khan hmu ti. Le cucaah atu kan chim cia lai. Inn chung a hram a thawktu hi kan Pathian. A hruaitu zong amah a si. Cucu nan philh lai. Cucu Baibal ah a langhter hmasami a si. Enoch kan hmu, Abraham kan hmu. Cucaah innchung na hruai khawhnak ding ahcun a hruai khotu innchung a hram a rak thawktu kan Pathian sinah nai pek a hau lai. Amah he nan kalṭi ahcun na innchung cu hruai lo cu na um lai. Hruai kho lo in um lai lo ti kha Abraham sinah Pathian nih a chimmi bia zoh i tuzing ah cucu ka van chim ta duhmi a si. Jesuh cu Bawipa a si. Tu hi unaupa Lalte bia lai ka rel lai. Thil zong Pathian in a siam te hi an ṭha vek a, thil siam lai ni hmasa ber ah khan Pathian in eng chu a en in ṭha a ti e, a ti a. Nitin khan a ni hnihna tih chauh lo ah chuan a ṭha e, a ti vek a ni. A ni hnihna kha chu a ṭha zingah a tel ve lo. A chhan chu van boruak Setana chen nana siam a nih vang a ni. Nimahsela a ni rukna Pathianin mihring a siam hnuah chuan mipa amah chauha a awm tur hi a ṭha a ṭha a ti lo ve, a ti a ni. Genesis bung hnih chang 18. Hei hian mihring kha a siam ṭha tawk lo ve tihna a ni lo va, mihring chu a chanve chauh a siam chu a ṭha lo ve tihna zawk a ni. Tichuan Pathian chuan mipa puitu tur chu a siam ta. Evi pawh kha a ni ruk ni ah siam a niin Pathianin Adama hnenah a hruai a ni. Inneihna lantirna tur a hmeichhia chu siam a ni. Ṭanpuitu awmzia chu Adama tan puitu a nih theih hmain Adama chu chhanletna a pe thei hmasa ngei tur a ni. Pathianin mihring a siam hian mipa leh hmeichhia a siam a, mihring chanve a siam phawt hnuah a chanve dang a siam leh niin a lang. Tichuan mihring pumkhat a lo ni ta a ni. Chanve pahnih chu zawm a nih hnuah chauh mihring chu a kim ta a ni. Tichuan Pathianin a ṭha em em.